Ini apa sih tuh guys? Jadi takut aku guys. Ini apa itu ya? Hai guys, assalamualaikum, selamat datang di channelnya Ikrimah. Di video kali ini aku mau ngevlog. Ini vlog aku yang kedua ya guys. Kemarin ada yang pertama vlog ke Hotel Bumi Minang. Teman-teman udah nonton apa belum? Kalau belum nonton ya. Sekarang aku mau ngevlog karena sekarang lagi kondisi virus corona, jadi nggak bisa keluar guys. Bisanya cuman dekat-dekat sini aja guys, supaya lebih aman gitu guys. Jadi sekarang aku mau ngevlog pergi ke suatu tempat. Ya teman-teman ikutin aja ya kemana aku pergi guys. Oke, bagi teman-teman yang belum subscribe channel aku, subscribe sekarang ya. Dan jangan lupa untuk nyalain notifikasinya supaya teman-teman tahu aku upload video selanjutnya. Oke, dan jangan lupa untuk like sebanyak-banyaknya guys. Oke, sekarang kita mau pergi dulu ya. Ini ada kucing aku guys, namanya si Kodrat. Dia lagi tidur. Ding ding ding. Aku suka banget gangguin dia guys, soalnya dia tuh lincah gitu guys. Oh, aku suka banget gangguin dia guys. Dia sangat lincah itu guys. Guys, aku mau ngevlog di sini guys. Ya walaupun unfaedah guys, tapi nggak apa-apa lah ya daripada di rumah. Nah ini tempat yang sangat tenang gitu guys. Kalau berada di sini tenang. Kalau misalnya ada masalah-masalah dikit tuh, kalau duduk sini jadi tenang gitu guys. Ada bunyi suara kicau-kicauan burung. Sebenarnya aku sih nggak bisa ngevlog guys. Nanti aku mau ke sana guys. Di sana ada adik aku guys. Nah ya, nggak kelihatan ya. Kemarin ada yang komen bikin vlog dong. Nih aku lagi bikin vlog ya. Berada di sawah. Sebenarnya aku nggak bisa bikin vlog guys. Ini vlog sederhana aja ya guys. Sekarang aku mau pergi ke tempat adekku guys. Dia sekarang lagi bikin ladang cabai guys. Dia ada di sana guys. Dia guys dia pakai tudung itu guys. Itu dia. Udah hampir sampai guys. Ini ladang dia masih baru belajar guys, lagi bersih rumput ya. Ini dia guys, dia nggak suka di video ini guys. Pani lagi mencangkul guys. Pak Tani, mau nyungku Pak Tani kok. Ke pondok mah. Iko yang nampak kok. Ayam lagi bubuk kan? Kasih tuhnya. Oh, rajin dia Pak Tani. Pak Tani.
Aku itu nggak suka di videoin guys, jadi aku mau pergi ke tempat ayahku aja guys. Nah, ayah ada di sana guys, tempat pondok itu guys. Nah, di sana ada ya guys. Kata adikku sih guys, aku nggak tahu juga di mana dia. Ya dari sana kata dia. Oke, sekarang kita lanjut ke sana ya guys. Bagi teman-teman yang belum subscribe sekarang ya. Ternyata ya aku nggak di pondok sini guys, di pondok sana. Di sana guys, aduh jauh nih guys jalanannya guys. Dari Sapira sih di sini guys. Ini lumayan jauh tuh guys dari sana aku tadi guys. Begitu. Sekarang lanjut ke sana jalannya guys, tapi nggak apa-apa lah. Sekalian olahraga guys. Sekalian olahraga. Ini ada ladang cabai juga guys. Oke. Tapi banyak rumputnya guys, karena dia tuh nggak dikasih plastik itu, makanya dia banyak rumput gitu guys. Ya Allah, ini aku ngos-ngosan guys, karena jalan jauh gitu guys. Nah itu dia guys, ya aku guys tuh lagi duduk di sana. Ayo mari kita ke sana. Ya aku tuh lagi malakian pupuk guys. Ngomong-ngomong aku bahasanya campur-campur ya guys. Oh iya, kemarin ada yang komen, kan aku bikin video belajar bahasa Minang gitu guys. Jadi logat aku tuh masih ada logat Minangnya guys. Ya tapi kan teman-teman kan paham kan maksudnya aku, walaupun ada logat-logat Minangnya sih nggak apa-apa guys. Gelap guys, aku lapar ya. Lebat banget buah cabenya guys. Cabenya lebat banget guys. Akhirnya guys aku udah mau sampai nih guys. Oh yang ngomong-ngomong ini pondoknya guys tuh ya aku guys. Nah, ayah aku itu seorang petani guys, ibu aku juga seorang petani. Kita harus melewati jembatan ini guys. Ya mau video ini ada ular kayak kayak lakian pupuk kalau kunyang itu ya. Buat kami buat kau hijau dia. Cuma kok sawah situ tadi tuh yang lagi pondok yang cek lain tuh. Di Sebuyong cek pondok tua cek. Dari tempat Sebuyong itu mau pandai kaki mah deh. Sudah ada pondok di Sebuyong lah. Pondok apa bentuk kegabah ya mana itu? Dulu ladang-ladang sih kok dulu nak ya.
udah sampai di jalan guys. Ya aku tadi ada di sana. So, aku sih nggak bisa ngevlog guys, maafkan ya kalau misalnya nggak bagus gitu ngevlognya guys. Ngomong-ngomong nih, wajahku tembem banget sih guys. Oh ya, bagi teman-teman ada tips untuk diet, komen di bawah ya. Ini sudah lockdown di rumah, badan aku tuh semakin melebar gitu guys. Ini apa sih itu guys? Jadi takut aku guys. Ini apa itu ya? Ya video aku kali ini, semoga nggak ada semoga sih guys. Ini vlog unfaedah aja guys, daripada duduk di rumah gitu, mendingan kita jalan-jalan. Biasanya aku sih bikin video di kamar aja sih guys, jadi supaya ada variasinya sedikit gitu guys. Sini ada buah nona guys, buah nona. Ini bawahnya, ini namanya buah nona guys. Oke guys, sekian video aku kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like sebanyak-banyaknya, dan share ke seluruh media yang kalian punya. Ya beginilah kondisinya kalau di sawah ketika sore hari guys. Ini bener-bener tenang pikiran jadinya guys. Ada suara-suara burung, teman-teman bisa dengerin kan? Ini suara burung. Jangkrik, semuanya ada di sini guys.